J'ai tué mes parents dans mon esprit 1 millier de fois avant même qu'ils ne reviennent frapper à cette porte rouillée. Leur abandon n'était pas un accident, c'était une sentence de mort pour l'enfant que j'étais. Une gamine de 8 ans larguée comme un sac poubelle sur le perron de mes grands-parents à Montmartre. Avec un baiser froid sur le front et la promesse vide d'un « on reviendra bientôt ». Et maintenant, 10 ans plus tard, ils osent réapparaître, la queue entre les jambes, pour réclamer ce qu'ils ont jeté aux orties. Leur hypocrisie me donne la nausée. Un vomi acide qui remonte jusqu'à la gorge. Parce que si le monde savait à quel point j'ai forgé ma rage dans le silence de ces murs craquelés, il comprendrait que leur retour n'est pas une rédemption, c'est l'étincelle sur un baril de poudre. Le soleil de ce matin d'octobre 2025 frappe les pavés de la rue des Saules comme une lame. Et je le sens déjà, le sang qui bout sous ma peau pâle, tatoué de cicatrices invisibles. Paris. Cette garce impitoyable. S'étend en contrebas. Ces toits rouges et ces flèches gothiques moquant les âmes brisées qui hier. J'ai grandi ici, dans l'ombre du Sacré-Cœur. Bercé par les rires forcés des touristes et le grondement des métros qui charrient des vies anonymes. Mes grands-parents, ces vieux loups usés par la vie, m'ont élevé avec des croûtes de pain et des histoires de résistance. De la Seconde Guerre où grand-père avait planqué des juifs dans sa cave à vin. La famille. C'est le sang qui coule. Pas celui qui fuit. Me répétait-il. Ses yeux voilés par la cataracte fixaient sur moi comme si j'étais la dernière lueur de son monde. Et pourtant, le mien s'était fissuré ce jour-là. En 2015. Quand la Peugeot cabossée de mes parents a craché son dernier nuage de diesel devant la maison. Et qu'ils m'ont tendu comme un trophée empoisonné. Marie. Ma chérie. C'est temporaire. Avait susurré maman. Ses lèvres peintes en rouge sang effleurant ma joue. Papa. Lui. Évitait mon regard. Tripotant ses clés comme un coupable qui prépare sa fuite. J'avais serré mon ours en peluche contre moi. Ce stupide Ted qui sentait encore le lait chaud de nos nuits à Lyon. Avant que leur divorce ne les ronge comme un cancer. Il partait pour Nice. Disait-il. Pour se retrouver. Pour vivre sans chaîne. Sans moi. La chaîne la plus lourde. Grand-mère avait refermé la porte sans un mot. Son dos voûté comme un rempart. Et j'avais entendu le moteur s'éloigner. Un ronronnement qui s'est gravé en moi comme une lame dans la chair. Ce soir-là, j'ai vomi sur le tapis perçant. Un jet de bile et de larmes qui a taché les motifs floraux. Et grand-mère m'a tenu contre elle. Murmurant des prières en breton que je ne comprenais pas. Ils reviendront pas. Ma petite. Mais toi. Tu survivras. Les années ont passé comme un vin aigre qui fermente dans les caves de Montmartre. À 9 ans. J'ai appris à trier les bouteilles vides que grand-père ramassait dans les poubelles des bistrots. Ses mains arthritiques tremblant sous le poids des souvenirs. On vivait de la maigre pension d'invalidité de grand-mère. Une ancienne couturière qui raccommodait les rêves déchirés des voisines pour 1 € la pièce. L'école? Un champ de mine où les gosses de riches me toisaient. Leurs uniformes impeccables contrastant avec mes robes rapiécées. L'orpheline de la butte. Ricanait-il dans la cour de récré. Et je serrais les poings jusqu'au sang. Imaginant leurs os craquer sous mes ongles. Mais je ne disais rien. La rage? Je l'avalais comme un poison lent. La laissant couler dans mes veines pour forger quelque chose de plus dur que l'acier, une armure invisible. À 12 ans. Grand-père est mort d'une pneumonie qui a emporté ses poumons comme un incendie dans une grange sèche. Je l'ai veillé 3 jours. Son corps frêle sur le lit qui grinçait. Et j'ai juré sur son front froid que je ne laisserais plus personne me briser. Grand-mère a suivi 2 ans plus tard. Un infarctus foudroyant pendant qu'elle épluchait des pommes de terre pour le marché. Seul à 14 ans. J'ai menti aux assistantes sociales.
Inventer des oncles imaginaires à Marseille pour qu'elles me fichent la paix. J'ai vendu les meubles. Troqué les bijoux de grand-mère contre un loyer mensuel. Et j'ai plongé dans les entrailles de Paris. Serveuse dans un café de Pigalle la nuit. Voleuse de livres dans les bouquinistes le jour. J'ai lu Sartre jusqu'à l'aube. Ces mots sur l'enfer des autres résonnant comme un écho dans ma poitrine. L'existence précède l'essence. Écrivait-il. Et je me suis forgé une essence de vengeance pure. Un feu froid qui attend son heure. Hier, tout a basculé. Une lettre glissée sous la porte. Cachetée d'un parfum bon marché qui m'a retourné l'estomac, Chanel numéro 5. Celui de maman. Ma fille adorée. Nous rentrons. Prépare-toi à nous accueillir. Avec amour. Tes parents. Avec amour? Le mot me brûle comme de l'acide sulfurique. J'ai déchiré le papier. Les fragments voletant comme des confettis macabres dans la lumière filtrée par les rideaux jaunis. Ils reviennent. Après 10 ans de silence radio. De cartes postales mensongères signées d'une main étrangère. J'ai fouillé les archives en ligne. Ces abysses numériques où les vies s'étalent comme des viscères, leur divorce finalisé en 2016. Leur mariage éclair avec de nouveaux partenaires en 2018 ou elle avec un promoteur immobilier de la Côte d'Azur. Lui avec une prof de yoga qui pue l'encens. Des photos sur Instagram. Des sourires plastifiés sur des yachts. Des dîners aux chandelles sans une ombre d'enfant. Et maintenant? Une crise. Sans doute. Le promoteur a filé avec la caisse. Le yogi l'a largué pour un gourou. Ils ont besoin d'un alibi. D'une fille repentie pour parader dans les dîners en ville. Je me tiens devant le miroir fêlé de la salle de bain. Mes yeux verts héritage de grand-mère me fixant avec une intensité qui me fait frissonner. 28 ans? Non. 18? Dans mon cœur figé par le gel. Mes cheveux noirs cascadent en boucles sauvages. Encadrant un visage anguleux. Marqué par les nuits sans sommeil. Je passe un doigt sur la cicatrice à ma tempe. Souvenir d'une chute dans l'escalier après une beuverie solitaire. Bienvenue à la maison. Murmurent mes lèvres. Un sourire carnassier étirant ma bouche. Mais ce n'est pas une maison, c'est un piège tendu dans les ruelles sombres de ma mémoire. Ils arriveront demain. En taxi depuis la gare de Lyon. Chargés de valises remplies de regrets factices. Et moi? J'ai passé la nuit à aiguiser mes mots comme des lames. À cartographier leurs faiblesses comme un général avant la bataille. Le quartier s'éveille dans un concert de klaxons et de vendeurs ambulants. L'air chargé d'odeurs de croissants brûlés et de pisse de chat. Je descends l'escalier en spirale. Mes bottes claquant sur les marches usées. Et je pousse la porte du bistrot en bas de chez moi. Raoul. Le patron. Un vieux bouc à la moustache cirée. Me salue d'un clin d'œil. T'as l'air d'une tempête en bouteille. Gamine. Je commande un café noir. Serré comme ma gorge. Et je m'assois à la terrasse. Observant les passants, une mère tirant son gosse par la main. Un couple d'amoureux se disputant pour une broutille. L'amour. Cette farce cruelle. Mes parents en étaient les clowns vedettes. Et moi. La spectatrice forcée. La lettre froissée brûle dans ma poche. Un talisman maudit. Que attendent-ils? Des larmes de joie. Des bras ouverts? J'imagine la scène, maman. Ses cheveux teints en blond platine. Étalant ses bijoux clinquants, papa. Bedaine proéminente sous sa chemise froissée. Bredouillant des excuses éculées. On était jeunes. On a fait une erreur. Erreur? C'était un meurtre. Un matricide prémédité. J'ai survécu à leurs ordures.
forgés dans le creuset de l'abandon. Et maintenant, ils veulent recoller les morceaux pour leur propre salut. Mais les morceaux, je les ai broyés en poussière. Et je la répandrai sous leurs pas comme du sel sur une plaie ouverte. Ce soir, je prépare le terrain. J'ai déniché leur numéro dans l'annuaire en ligne ironie du sort. Ils ont un fixe à Nice. Un reliquat bourgeois. Mon appel sera bref. Un hameçon lancé dans leurs eaux troubles. Venez. Je vous attends. Ma voix. Au téléphone. Sera miel empoisonné. Douce comme une Madeleine de Proust. Mais avec le tranchant d'une guillotine. Paris les avalerait vivants si je le voulais. Ces rues labyrinthiques un écho à mon labyrinthe intérieur. Mais non. Ce sera personnel. Intime. Une dissection lente de leurs âmes pourries. La nuit tombe tôt en automne. Un voile indigo qui enveloppe la butte. Je remonte chez moi. Allumant une cigarette au coin de la fenêtre. La fumée dansant comme des fantômes. En bas, les lumières des cabarets s'allument. Un carnaval de chair et de désir. J'ai connu ça. Les nuits folles pour oublier. Les corps étrangers pour combler le vide. Mais rien n'efface le sceau de l'abandon. Demain, ils franchiront le seuil. Et je verrai dans leurs yeux le reflet de ma propre noirceur. La vengeance n'est pas un cri, c'est un murmure qui s'infiltre. Qui ronge de l'intérieur. Et moi, Marie Duval, fille de l'oubli. Je suis le murmure incarné. Le train les a crachés à la gare de Lyon comme des déchets recyclés. Et maintenant, ils progressent dans le métro bondé. Ces deux ombres de mon passé qui puent le regret rance. J'ai raccroché le téléphone hier soir après 3 mots, je vous attends. Leur voix, à l'autre bout du fil, était un mélange de surprise et d'avidité. Maman bafouillant un mot. Ma chérie. Tu as grandi. Papa marmonnant un bon arrive demain midi. Grandi? Oui. En haine? En calcul froid forgé dans les forges de la solitude. J'ai passé la nuit à relire leurs lettres fantômes. Ces missives sporadiques des premières années, pense à nous. On t'aime. Mensonges écrits à la va-vite. Entre deux verres de rosée sur la promenade des Anglais. Midi sonne au carillon lointain de Notre-Dame quand le taxi s'arrête devant la maison. Je les observe depuis la fenêtre du premier étage. Un rideau entrebâillé comme un voile de mariée maculée. Maman descend la première. Perchée sur des escarpins qui claquent comme des coups de feu sur le trottoir. Elle a vieilli mal. Sa peau tendue par le botox formant des plis artificiels autour de sa bouche. Ses yeux injectés de botox fuyant mon fantôme d'enfant. Papa suit. Traînant 2 valises Louis Vuitton éraflées. Sa silhouette avachie par les excès, bedaine de bière. Cheveux grisonnants plaqués en arrière avec du gel qui brille comme de la sueur. Il se consulte du regard. Un échange muet chargé de doute. Et monte les marches. Frappant à la porte avec une timidité qui me fait ricaner intérieurement. J'ouvre. Et l'air s'épaissit d'un silence poisseux. Marie, souffle maman. Tendant les bras comme pour un Oscar de la réconciliation. Je recule d'un pas. Les laissant entrer dans le vestibule exigu. Imprégné d'odeur de moisie et de lavande fanée. Entrez. Dis-je d'une voix plate. Un scalpel qui insiste sans saigner. La porte se referme derrière eux avec un claquement sec. Un point final à 10 ans d'absence. Il balaie la pièce du regard, les murs lézardés. Le canapé affaissé où grand-mère tricotait ses derniers châles. La photo jaunie de nous 4 sur la cheminée en moi à 8 ans. Rayonnante d'ignorance. Papa tout saute. Dépose les valises. C'est
modeste. Mais on va arranger ça. Arranger? Le mot me traverse comme une balle. Je les guide vers la cuisine. Une antre sombre où la lumière du puits de jour danse sur la table en formica ébréchée. Café? Non. Vin. J'ouvre une bouteille de rouge corsé. Un Côte du Rhône que grand-père gardait pour les jours de deuil. Leur verre teinte contre le bois. Un son cristallin qui masque le battement sourd de mon cœur. Racontez-moi. Je lance, m'asseyant en face d'eux. Mes doigts entrelacés comme une prière païenne. Maman avale une gorgée. Grimace trop tannique pour sa langue habituée aux bulles de champagne. Oh. Marie. Tant de choses. Après ton départ, je veux dire. Notre séparation temporaire, on a voyagé. Nice. Cannes. Même un peu en Italie. J'ai rencontré Philippe. Un homme merveilleux. Promoteur. On a une villa avec vue sur la mer. Philippe. Le nom sonne comme un os qui se brise. Je hoche la tête. Encourageante. Tandis que mon esprit cartographie, villa à Nice. Hypothèque lourde. Scandale financier en 2024 d'après mes recherches nocturnes sur le monde. Et il t'a quitté? Je pose la question doucement. Un hameçon sucré. Ses yeux sans but. Une larme factice roulant sur sa joue poudrée. Il avait des dettes. A tout emporté. Et ton père? Elle jette un regard à papa. Qui se tortille sur sa chaise. Moi? J'ai perdu mon boulot à la banque après le divorce. La yoga. C'était une passade. Elle m'a largué pour un séminaire en Inde. Rire forcé. Un duo de clowns pathétiques. Je les écoute, sculptant leur histoire dans ma mémoire comme un buste de cire prêt à fondre. Leur vie? Un château de cartes bâti sur mon absence, voyage financé par des prêts usuraires. Amours éphémères pour combler le vide qu'ils avaient creusé en moi. À 8 ans. J'avais pleuré des nuits entières. Imaginant leur retour triomphal, à 10. J'avais haï leur silence, à 15. J'avais juré de les faire payer. Et voilà qu'ils reviennent. Non par amour, mais par nécessité, un bouclier social. Une fibre retrouvée pour attendrir les créanciers. Pour parader dans les cercles de la haute bourgeoisie niçoise. Et toi? Ma puce? Comment as-tu tenu? Demande maman. Sa main effleurant la mienne. Je retire la mienne. Lentement. Comme si je touchais un serpent. J'ai tenu. Seul. Le mot seul plane comme une guillotine. Papa tout saute à nouveau. Sort un chèque de sa poche intérieure 5000 €. Froissé comme son ego. Pour t'aider. On va rester un peu. Te sortir de ce trou. On a un appartement à louer à Bastille. 3 pièces. Vue sur la Seine. Un piège doré. Je prends le chèque. Le plie en 4. Le glisse dans ma poche sans un merci. Dites-moi plus sur Philippe. Je murmure. Mes yeux rivés aux siens. Elle se lance. Un flot de détails, ses infidélités. Ses mensonges. La villa saisie par les huissiers en juillet dernier. Papa renchérit sur sa propre déchéance, licenciement pour harcèlement. Une plainte d'une collègue qu'il nie en bloc. Je bois leur confession comme un vampire saigne ses proies. Notant chaque faille. Chaque vulnérabilité. L'après-midi s'étire en une danse macabre. Je les emmène dans le quartier. Un circuit touristique forcé, la place du Tertre grouillante de portraitistes véreux.
Le moulin de la Galette où Renoir capturait des joies que je n'ai jamais connues. Maman s'extasie sur les croquis. Achète un pastel kitsch de la Tour Eiffel, papa râle sur la foule. Sa chemise collant à sa peau moite. Paris a changé. Grommelle-t-il. Non. C'est toi qui as pourri. Pensais-je. En les guidant vers un bistrot caché. Le consulat. Où les murs suintent l'absinthe et les regrets. On commande des escargots. Ces mollusques gluants qui me rappellent leurs âmes rampantes. À la famille. Porte-t-elle un toast? Son verre levé. Je trinque. Mes lèvres effleurant le bord sans y toucher. À la famille? À la farce. Le soir venu. Je les installe dans la chambre d'amis l'ancienne de grand-père. Avec son lit en fer forgé et son crucifix penché. Reposez-vous. Dis-je. Refermant la porte sur le ronflement naissant. Seul dans le salon. Je sors le chèque. Le déchire en confettis minuscules. Les disperse dans le vent qui siffle par la fenêtre ouverte. 5 000 €. Une aumône pour 10 ans de vide. J'allume l'ordinateur portable usé. Tapant furieusement sur les touches, recherche sur Philippe Moreau. Promoteur véreux de Nice. Condamné pour escroquerie en 2023. Article du Figaro. Témoignage de victimes ruinées. Papa. Laurent Duval. Ex-banquier. Radié de l'ordre pour faute professionnelle. Maman. Isabelle. Ex-mannequin raté. Endetté jusqu'au cou chez les usuriers. La nuit est mon allié. Un manteau noir où je tisse ma toile. J'imagine déjà les fils, un appel anonyme à un journaliste freelance que j'ai croisé au café. Un dossier compilé de preuves pour faire sauter leur masque. Mais ce sera lent. Méthodique. Demain. Je les emmènerai à la Seine. Là où les eaux troubles emportent les secrets. Regardez comme Paris est belle. Leur dirai-je. Tandis que sous la surface. Les courants de ma haine tourbillonnent. Ils croiront à la rédemption, moi. À la ruine. Le premier coup sera un murmure, une confidence feinte à maman sur mon petit ami violent. Pour la faire culpabiliser. La pousser à fouiller mon passé imaginaire. Et papa? Une invitation à un vieux collègue qui adore les histoires de banquiers déchus. L'aube pointe. Rosée sur les toits. Je les entends remuer. Des pas hésitants dans le couloir. Le jeu commence vraiment. Ma vengeance n'est pas un feu d'artifice, c'est un cancer qui métastase. Cellulaire? Inexorable. Et eux? Ces intrus dans ma chair. En sont les cellules malignes. Les jours suivants se déploient comme un opéra tragique. Avec Paris pour décor et moi pour chef d'orchestre invisible. Ils s'installent. Ces squatteurs de mon deuil. Transformant la maison en un théâtre d'illusions où les rires forcés masquent les silences assassins. Maman? Isabelle? S'active en cuisine. Ses mains manucurées épluchant des légumes comme si elle pouvait racheter le passé avec une soupe à l'oignon. Tu aimes toujours ça? Hein? Ma chérie, demande-t-elle. Ses yeux cherchant l'approbation dans les miens. J'acquiesce. Mâchant mécaniquement. Goûtant l'amertume sous le sel. Papa. Laurent. Feuillette le Parisien à la table. Marmonnant sur la politique Macron se traître. Les impôts qui tuent. On va te sortir de là. Marie. Un job stable. Un appart chic. T'es faite pour mieux. Mieux? Le mot me hérisse. Un dard planté dans la moelle. Je les observe pendant leur sieste. Ces corps avachis sur le canapé.
ronflant comme des porcs repus. Leur présence est une invasion. Un virus qui contamine l'air que je respire. La nuit, quand la lune baigne la butte d'une lueur laiteuse, je sors sur le balcon étroit, fumant clope sur clope, contemplant les lumières de la ville qui clignotent comme des signaux de détresse. J'ai contacté Alex, le journaliste. Hier soir, un appel crypté via une app anonyme. J'ai des infos sur Moreau. Prêt à creuser. Savoir rauque. Imprégné de whisky bon marché. Harry, toujours. Pour une bonne histoire. L'histoire, la chute d'une famille recomposée. Avec moi comme narratrice muette. Le 3e jour. Je les emmène à Montparnasse. Un pèlerinage inversé vers les racines qu'ils ont piétinées. Le cimetière est un labyrinthe de tombes inclinées. Herbe humide sous les semelles. Odeur de terre remuée et de chrysanthèmes fanés. Où sont-ils enterrés, demande maman. Sa voix tremblante comme une feuille d'automne. Je les guide vers la parcelle modeste. 2 stèles côte à côte gravées de prénoms simples, Henri et Louise Duval. Grand-père. Avec sa pipe éternelle, grand-mère. Son chignon serré. Ici, dis-je, posant une main sur la pierre froide. Papa s'agenouille. Maladroit. Arrachant une mauvaise herbe. On aurait dû être là. Aurait dû. Les mots flottent. Un écho moqueur. Je les laisse à leur murmure. M'éloignant vers un banc moussu où je sors mon téléphone. Un texto à Alex, photo des tombes. Contexte, abandon d'enfant. Deuil solitaire. Il répond instantanément, parfait. J'ai un contact au Provençal pour Moreau. La vengeance s'articule. Un échafaudage de mots et d'images. Maman me rejoint. Essuyant une larme. C'est dur de voir ça. On t'a laissé seul avec ça. Seul. Encore ce mot. Une lame qui tourne dans la plaie. Oui. Mais j'ai appris à enterrer les vivants aussi. Mes paroles glissent. Anodine en surface. Mais elle pâlit. Sentant le sous-texte comme un courant froid. Le soir. Dîner aux zincs du quartier, steak frites dégoulinant de graisse. Bière pression qui mousse comme la rage. Papa commande pour 3. Sa voix tonitruante attirant les regards des habitués. À notre fille. La survivante. Les verres s'entrechoquent. Un tintement qui résonne comme un glas. Je bois. Les bulles pétillant sur ma langue. Et je lâche la première mèche, j'ai eu un avortement. L'an dernier. Le père. Il m'a forcé. Le silence tombe comme une enclume. Maman étouffe un hoquet. Papa fixe son assiette. Fourchette suspendue. Oh. Mon Dieu. Marie. Pourquoi tu nous dis ça maintenant? Je hausse les épaules. Feignant la vulnérabilité. Parce que vous êtes là. Pour la première fois. C'est le ver dans le fruit. La culpabilité qui s'infiltre. Rongeant leur conscience de l'intérieur. Les nuits suivantes. Les murs murmurent leurs secrets. J'entends maman pleurer dans la chambre. Ses sanglots étouffés par l'oreiller. Papa arpentant le couloir à 3 heures du matin. Un verre à la main. J'ai piraté leur email, un mot de passe banal. Nice 2016 et je fouille, dettes accumulées. Lettre de huissier. Un mail de l'avocat de papa menaçant saisie. Isabelle à Philippe, reviens. J'ai besoin de toi. Rejeté. Bien sûr. Je compile. J'imprime. Des dossiers qui s'empilent sous mon matelas comme des munitions.
Alex appelle, l'article sort dans 2 jours. Scandale financier. Victime en rang. Ton père figure en guest star pour complicité. Complicité? Un prêt douteux en 2020. Que j'ai déterré des registres publics. Le 5e jour. Une dispute éclate. Maman veut nettoyer la maison. Jeter les vieilleries de mes grands-parents. C'est le passé. Marie. Faut regarder devant. Je la fixe. Mes yeux comme des poignards. Le passé? C'est toi qui le es. Toi et tes valises pleines de vide. Elle recule. Blessée. Et papa intervient. Sa voix pâteuse d'alcool. Calme-toi. Gamine. On fait ça pour toi. Pour moi? Je ris. Un éclat sec qui glace l'air. Pour moi. Ou pour vos égos en miettes? La tension craquelle. Des fissures dans leur façade. Ils s'isolent. Chuchotant dans la cuisine. Et j'entends des bribes, elle nouait. Donne-lui du temps. Temps? J'en ai eu 10 ans. Le 6e jour. Je les invite à une soirée souvenir photos jaunies étalées sur la table. Album que grand-mère chérissait. Il sourit aux images d'enfance, moi en maillot de bain à la plage de Camargue. Jeune et insouciant. Tu étais si mignonne. Soupire maman. Je pointe une photo, nous à Lyon. Avant l'abandon. Et maintenant? La question plane. Un coup près. Papa avale sa salive. Maintenant. On répare. Réparer? Trop tard. La nuit. Je contacte un détective privé. Un ex-flic que Raoul m'a recommandé. Surveille-les. Tout. Coup, le chèque déchiré recomposé en liquide. La vengeance mûrit. Un fruit pourri qui suinte son jus. Il croit reconquérir une fille perdue, moi. Je les attire dans un puits sans fond. Paris. Complice muette. Étend ses bras de pierre. Prête à les engloutir. La pluie s'abat sur Paris comme une malédiction biblique. Transformant les rues en rivières de boue et de regrets. Le 7e jour. L'article sort, une double page dans le Provençal. Titré L'Empire de sable de Philippe Moreau, escroquerie et cœur brisé. Alex a fait du bon boulot aux photos volées de la villa saisie. Témoignage de famille ruinée. Et au milieu. Le nom d'Isabelle Duval. L'ex-compagne complice. Je laisse le journal traîner sur la table du petit déjeuner. Page humide collant aux assiettes de croissants rassis. Maman le découvre en premier. Ses doigts tremblants feuilletant les feuilles. Son visage se décomposant comme un masque de plâtre qui s'effrite. C'est. Comment, bafouille-t-elle. Me tendant le torchon comme une grenade dégoupillée. Je feins la surprise. Mes yeux écarquillés en innocence feinte. Quoi? Maman? Oh. Mon Dieu. Papa arrache le journal. Ses lunettes glissant sur son essuant. Les mots dansent devant lui, Isabelle D. Mannequin déchu. Impliqué dans le blanchiment via des prêts fictifs. Il la fixe. Un regard chargé de venin. Tu savais? Elle secoue la tête. Larmes coulant en rigole sur son maquillage waterproof. Non. Laurent. C'était lui. Tout lui. La dispute explose. Un feu d'artifice de reproches, ses infidélités à lui. Ses dettes à elle. Le chèque pour moi comme dernier mensonge. Je m'éclipse dans la cuisine. Un sourire carnassier aux lèvres. Écoutant le chaos comme une symphonie. Le détective appelle l'après-midi.
Sa voix rocailleuse filtrée par la pluie qui martèle les vitres. Ton père a un rendez-vous demain avec un usurier à Belleville. Sale affaire? Intérêt composé à 20%. Parfait. Je note l'adresse. Un bar miteux au néon clignotant. Et je prépare mon coup, une photo discrète. Envoyée à l'ordre des banquiers pour raviver sa radiation. Vengeance en cascade. Chaque pierre faisant dévaler l'avalanche. Maman? Effondrée sur le canapé. Me supplie, Marie. Aide-moi. Contacte un avocat. Dis que c'est faux. Je m'assois près d'elle. Ma main sur son épaule frêle, un geste maternel inversé. Bien sûr. Mais d'abord, raconte-moi tout. Sur papa. Sur Philippe. Sur pourquoi vous m'avez laissé. Les mots jaillissent alors. Un torrent boueux de confession. L'abandon n'était pas impulsif, planifié depuis des mois. Après une énième dispute sur l'argent. Sur moi l'entrave à leur liberté. Tu pleurais trop. Tu nous volais notre jeunesse. Avoue-t-elle. Les yeux baissés. Volait? J'ai été leur prisonnière. Leur boulet. Papa. Impliqué dans des magouilles mineures à la banque. Craignait que ma présence n'attire les soupçons. On voulait te protéger. Ment-il plus tard? Quand je le confronte seul dans le salon. Une bouteille de calva entre nous. Protégé? De leur pourriture. Je bois avec lui. Le liquide incendiant ma gorge. Et je murmure, protégez-vous maintenant. Ou je balance tout. Il pâlit. Comprenant enfin le piège. Le 8e jour. Je les sépare subtilement, maman a un thé chez une amie imaginaire en réalité. Un piège pour qu'elle croise un huissier en civil que j'ai payé via Raoul. Papa a son rendez-vous fatal. Ou je le file en Uber anonyme. Capturant la transaction sur vidéo, billets froissés échangés sous la table. Regard fuyant. La pluie a cessé. Laissant un ciel plombé qui pèse sur la ville comme un couvercle. De retour, je les réunis pour reparler. On est une famille. Non, dis-je. Servant du thé empoisonné de vérité. Il hoche la tête. Brisé. Et je lâche la bombe, j'ai vu les mets. Les dettes. Et l'avortement? C'était pour vous tester. Pour voir si vous saignez encore. Le choc les fige. Maman s'effondre en larmes vraies cette fois. Papa serre les poings. Veine saillante. Test? Espèce de petite. Il se tait. Sentant le mur que j'ai bâti. Impénétrable. La nuit. Ils font leurs valises dans un silence hanté. Murmurant des plans de fuite. Mais Paris est mon filet. Ses artères bloquées. J'ai alerté les voisins au commérage savamment distillé, les parents qui reviennent après 10 ans. Des escrocs. Les regards se font hostiles. Les portes claquent. Le 9e jour. Un appel de l'usurier, menace voilée. Rembourse ou on s'occupe de la fille. Ironie divine. Je les confronte au bord de la Seine. Sur le pont des Arts où les cadenas d'amour rouillent sous la brume. Partez. Mais sachez que je sais tout. Maman supplie. À genoux presque, pardonne-nous. Pardonne? Le mot est un poison que je recrache. Papa tente la force. Attrapant mon bras, tu viens avec nous. Ou on te traîne. Je me dégage. Riant aux éclats. Traîner? Comme vous m'avez traîné ici? Un policier passe. Et je crie, au secours. Il me frappe. Mensonge fluide. Et il recule. Main en l'air.
La vengeance culmine en un crescendo psychologique, je leur montre les dossiers. Les preuves compilées. Un mur de papier impitoyable. Un mot. Et c'est la prison pour complicité. Il s'effondre. 2 épaves échouées sur les pavés mouillés. Maman signe une reconnaissance de dette tout ce qui reste de sa villa. Papa avoue ses fraudes mineures. Un enregistrement que j'envoie à Alex pour un suivi. Mais le vrai couteau dans la plaie, je révèle mon âge réel dans mon cœur figé à 8 ans. Éternelle victime. Vous m'avez tué là-bas. Et je vous enterre ici. Ils partent le 10e jour. Taxi les emportant vers une gare fantôme. Valise plus légère. Âmes alourdies. Je reste sur le perron. Pluie recommençant. Lavant le sang invisible de mes mains. Les semaines post-départ s'étirent comme une convalescence amère. Paris reprenant son pouls indifférent tandis que je suture mes plaies invisibles. La maison retrouve son silence sacré. Un sanctuaire où les échos de leur voix s'estompent comme fumée au vent. Mais la vengeance, cette maîtresse insatiable, n'est pas assouvie, elle gronde encore. Un feu couvant sous les cendres. J'ai gardé les dossiers. Ces reliques numériques. Et je les nourris, un mail anonyme à l'ex-femme de Philippe. Avec preuve de ses arnaques, un type à la brigade financière sur les prêts de papa. Alex publie un second article. Les ombres de l'abandon, une famille brisée par l'ambition. Où je figure en silhouette floue. La fille oubliée. Maman appelle d'abord. Un soir de novembre où le froid mord les os. Marie. S'il te plaît. On est à Nice. Dans un studio pourri. Ton père. Il boit. Sa voix. Un miaulement de chat noyé. Je l'écoute. Impassible. Fumant à la fenêtre. La scène en contrebas charriant des feuilles mortes. Et toi, demandai-je. Un crochet dans la chair. J'ai perdu tout. Les amis. L'argent. Reviens. Aide-nous. Aide. Le mot inverse nos rôles. Et je ris. Un son rauque qui la fait taire. Aidez-vous. Comme je l'ai fait. Je raccroche. Bloquant le numéro. Mais pas avant d'enregistrer, carburant pour le prochain coup. Papa suit. Un mois plus tard. Noël approchant avec ses guirlandes factices. Fille. Écoute. J'ai un cancer. Foie. Les tumeurs bouffent tout. Sa voix. Un râle de fumeur invétéré. Cancer? Poétique justice. Le poison qu'il a semé germant en lui. Désolé? Mange. Et je raccroche. Mais je creuse, un appel au centre médical de Nice. Un faux nom de sœur inquiète. Diagnostic confirmé. Stade avancé. Pronostic sombre. Je souris dans le noir. Imaginant ces nuits de sueur froide. Ces regrets comme métastase. La solitude. Cette vieille compagne. Se teinte maintenant d'une liberté âpre. Je reprends le boulot au café. Versant des espressos avec une grâce vengeresse. Écoutant les ragots des clients, t'as vu. Les escrocs de Nice. Dans le canard. Raoul me tape l'épaule, t'as l'air d'une louve qui a goûté le sang. Il a raison. Les nuits. Je marche le long des quais. Le vent salé de la Marne fouettant mon visage. Et je ressasse, l'abandon comme premier meurtre. Ma survie comme renaissance. J'ai un amant occasionnel. Un artiste éphémère du Marais. Mais c'est du sexe mécanique. Un exutoire pour la rage résiduelle. T'es un mystère. Murmure-t-il dans l'aube grise.
Mystère? Non. Un calcul froid. Février apporte la riposte, maman débarque sans prévenir. Valise à la main. Silhouette amaigrie par les privations. Je peux rester? Juste un peu. Ses yeux. Cerclés de noir. Implore. Je la laisse entrer. Un pion sur l'échiquier. Elle s'installe dans la chambre d'amis. Cuisinant des ratatouilles insipides. Racontant ses misères, éviction du studio. Papa en soins palliatifs. Un prêt refusé par toutes les banques. Il délire. Parle de toi. De regret. Regret? Je l'emmène à l'hôpital virtuellement. Via webcam, papa branché à des tubes. Peau jaunâtre comme un citron pressé. Dis-lui au revoir. Ordonnez je. Elle pleure. Un flot qui noie l'écran. Mais je la pousse, appelle Philippe. Demande de l'aide. Elle obéit. Tremblante. Et jetant l'oreille, rejet cinglant. Menace légale. Il sait pour l'article. Bien. La nuit. Elle fouille ma chambre, je l'entends. Pas léger sur le parquet et trouve les dossiers. Confrontation au matin, c'est toi? Toi qui as tout balancé? Je hausse les épaules. Justice. Maman. Pas vengeance. Mensonge savoureux. Elle hurle. Griffe sortie. Mais je la plaque au mur. Mes mains sur ses épaules frêles. Tu m'as abandonné. Souviens-toi de ce jour. La porte qui claque. Ses yeux s'écarquillent. Mémoire ravivée. Et elle s'effondre. Un tas de chair vaincue. Papa meurt en mars. Un faire-part laconique, inhumation à Nice. Elle veut y aller, je paie le billet. Mais avec une clause, raconte tout aux journalistes là-bas. Elle signe. Brisée. Et part. Alex couvre l'enterrement, dernier adieu à un homme ruiné par ses démons. Elle revient. Ombre d'elle-même. Dormant des jours entiers. Je la nourris de vérités empoisonnées, détails sur leur dette commune. Un faux testament où papa la déshérite pour négligence parentale. Forgé par un contact à cœur. Imparable. Avril fleuri. Cerisier en sur les boulevards. Mais pour elle, c'est l'hiver éternel. Elle tente le suicide pilule dans la salle de bain. Je la trouve pâle comme un linceul. Hôpital. Pompe. Puis thérapie forcée. Pourquoi me haïr autant, gémit-elle lors d'une séance que j'espionne. La psy, c'est la douleur qui parle. Douleur? Oui. La mienne? Multipliée par 10 ans. Je la garde? Un trophée vivant. La forçant à écrire, lettre d'excuse publique. Postée sur un blog anonyme que je gère. J'ai abandonné ma fille pour une illusion de liberté. Les commentaires affluent. Jugements acides. Et elle se recroqueville. Une larve sous ma lumière impitoyable. Mais. Elle craque, laisse-moi partir. Je la fixe. Impassible. Partir? Comme tu l'as fait? Non. Elle reste. Mon prisonnier psychologique. Un miroir de mon propre abandon. La vengeance? Ce cycle infernal. Me ronge aussi. Mais je savoure le sel. L'été 2025 enveloppe Paris d'une chaleur moite. Un suaire qui colle à la peau comme les regrets de maman. Juin. Et elle est une coquille vide. Errant dans la maison comme un fantôme en plein jour. Ses anciens atours aux robes vaporeuses. Maquillage criard troqué contre des suites informes et des cheveux ternes. Je la surveille.
Cette marionnette dont j'ai coupé les fils. La nourrissant de miettes, un café partagé en silence. Une promenade forcée le long du canal Saint-Martin où les péniches glissent comme des cercueils laqués. Regarde la vie qui continue. Dis-je, pointant un couple riant sur un banc. Elle hoche la tête. Yeux vitreux. Et murmure, la mienne s'est arrêtée avec la tienne. Ces lettres sur le blog font scandale, republiées par des médias en ligne. Disséquées par des psys de plateau télé. L'abandon parental, une arme à double tranchant. Titre France Inter. Avec extrait de son mea culpa larmoyant. Les trolls pullulent. Pute égoïste. Mère monstre. Et elle lit chaque commentaire. Se flagellant en silence. Je l'encourage, c'est bien. La vérité libère. Libère? Pour moi. C'est une chaîne de plus. Un lien forgé dans l'acier de la rancune. La nuit. Elle pleure. Un lamento qui traverse les murs. Et je reste éveillé. Écoutant comme une berceuse tordue. Juillet. La canicule frappe. Transformant l'appartement en fournaise. Elle dépérit. Peau parcheminée. Os saillant sous la chair flasque. Le détective m'appelle, ton Philippe Moreau est en tôle. Blanchiment aggravé. Merci pour les tips. Je ris. Un éclat solitaire dans la moiteur. Maman l'apprend via la radio. S'effondrant en cuisine. Une tasse brisée à ses pieds. Tout est perdu. Perdu? Elle ne sait pas encore la moitié. J'ai contacté les victimes de papa ou une ancienne collègue harcelée. Ruinée par ses prêts toxiques. Une plainte collective se profile. Et son nom à elle y figure. Conjointe solidaire. Août. Exode parisien. La ville vidée comme une carcasse. Nous restons. Cloîtrés dans la chaleur oppressante. Partageant des salades tièdes et des silences lourds. Elle tente la confidence, à 8 ans. Tu étais si vive. On avait peur de t'étouffer. Étouffer? Ironie cruelle. Je contre, vous m'avez asphyxié en partant. Les mots? C'est scalpel. Incise plus profond que les actes. Une nuit d'orage. Foudres ébranlent le ciel. Elle avoue le pire, on a fêté ton départ ce soir-là. Champagne sur la plage. Libre enfin, point. Le tonnerre gronde. Écho à ma fureur. Et je la secoue, libre? À quel prix? Elle se recroqueville. Un fœtus de honte. Septembre ramène les feuilles roussies. Un automne précoce teinté de pourpre vengeur. Le blog explose, un podcast viral. Abandonné. Où sa voix chevrotante raconte. Anonymisée mais reconnaissable pour moi. Écouteuse en transe. Thérapie collective naisse. Elle devient icône malgré elle. Invitée à des débats, la mère repentie face à sa fille. J'accepte pour elle. La maquillant maladroitement. La poussant sur le plateau virtuel. Parler de la douleur. Instructait de jeu. Elle bafouille. Larmes live. Et les likes affluent. Un baume empoisonné. Mais la fissure grandit en moi. La vengeance? Ce festin. Laisse un goût de cendre. Je rêve de l'abandon en boucle. La Peugeot s'éloignant. Ted l'ours abandonné sur le trottoir. Réveil en sueur. Cœur cognant comme un marteau. Raoul remarque, t'es pâle. Gamine. La louve fatigue. Il a raison. Maman? Sentant ma léthargie? Tente un rapprochement, une main tendue sur la table. Pardon? Marie.
Vraiment. Je la retire. Mais le geste hésite. Une seconde de trop. Le poison s'infiltre en sens inverse. Octobre. Date anniversaire de leur retour à 1 an. Je l'emmène au Sacré-Cœur. Escalier raide gravi en silence. Vue panoramique sur la ville repentante. Regarde ce qu'on a reconquis. Dis-je. Elle hoche la tête. Vent fouettant ses cheveux gris. En bas. Un marché aux puces, je lui achète un médaillon. Gravé le souvenir. Dedans. Une photo d'eux. Jeune et souriant. Garde-les. Pour te rappeler. Elle pleure. Un sanglot libérateur. Et pour la première fois. Je joins mes larmes au nom de pardon. Mais de catharsis. Novembre. La plainte collective aboutit, saisie sur les restes de leurs biens. Un studio à Nice vendu aux enchères. Elle reçoit la lettre. S'effondre. Mais se relève, c'est fini. Fini? Pour elle? Oui. Pour moi. La boucle se ferme. Je la confronte une dernière fois, par maintenant. Retrouve ta vie. Elle me fixe. Yeux clairs pour la première fois. Et toi? Moi? Je reste? Gardienne des ruines. Décembre. Neige rare saupoudre la butte. Elle s'en va. Train pour le sud. Valise légère. Une étreinte maladroite à la gare, merci. Pour la leçon. Leçon? Survie. Seul à nouveau. Je remonte les marches. La maison résonnant de silence nouveau. La vengeance m'a sculpté. Aiguisé. Mésusé. Dehors. Paris scintille. Indifférente. Et je souris, j'ai gagné. Mais à quel prix? Le miroir reflète une femme entière. Cicatrice visible. Prête pour un nouveau chapitre au nom de haine. Mais de paix armée. La porte se referme. Un claquement doux. Fin du premier acte.